Амалугун бетин ты хайстотун производственная кооператива санга хотанугар кейде. Санга тутуга хайства бастынгы нексата. Ага той дуга ютюлерин хинтердус степеня хорджан кавалера Сахар Республикатын тытын хайстватын ютюля хуле хайтэ жарой и я графена Сутакова атнинг эттелер. Лия Станиславская кепсир. Район бир бедэн бетин ты хайстотун производственная кооператива ынах сюхи ититиннэнэ бурду гюннэритиннэнэ сюхи ахалыгын белемнэхэнэн жарктанар. Хайство бусайын 204-ден тебеғанан, животноводческий комплекс тутын сағалан, бүкіннерге бастыгы очарата түміктенен үліға кирді. Мол купырваттанны, оқуды бұ вакуумы гетті мол купырват, олата бұ отутту, ынағы бір даяркы ақтақтен, олата бұ комплекске сүйсүйбі анаққа түйет даяркы білектақ. Ону қаз бірді даяркы бетенна мол купырватка шөтчіктақ. Республика өрінен бұйылғы сылға маннық 5 лохан комплекс үліға кейрен, республика бюджеттен ағуын бұрғығын үбіленділер. Итейінде сұрыққа хайысты ба әлбе құйтығын Россияға племенной репродуктор статуын ұлылар. Хилки сочарта толор кеменен кирен, манна племенной сөйлер өсе бейкеленнер, хил бұл кооператив үлі тақам наға үшуге түтігер ұлханнық индеке декі тостолар еқтақтен бейбелетевет. Санатан әттіға бұты тұтығынан ағадайдыңнегі ритуелерін ең әтірді степенне Қоржан Кабалера Сақар Республикатын тұтын қағайсыбатын өтуелі құлайды. Геройия бәтін тұтын қағайсыбатын өніксіта Аграфена Сутакова 2012 сыллаққа. Кремльгі дойды президентігер нағарады ұлабара сылжан саңа қотыннадатын тұтығынан әппіті. Әтелі бұтыл олыққа кербететтен Аграфены ғоравына олыз долгуян өрен туран санатын үлінне. Үрдім ағай олықты дұғалын долгуйдым. Наха астынан наха юрек өте хиджавын. Отыма қотан үйеліяқ болуан бағарабын. Аграфена Сутакова атын сөкпіт животноводческий комплекска күрі, қаға, гараж, сиреске намы джама, ғыниксеттер олар жедері бірті учеттанан, әхил тұтуыта салғанара бұланынанар. Лия Станиславская, Михаил Мшанов, Сақателі бейдіне әті, Амма.